puhdas, elävät, perevillikot. Focus on by Maria. Like a merch, like a merch. Me panen mannanka päälle Beyoncé kaffitti. Voi sanoa välillä! POV, särk tuli vara, oled eelmine õhtu kella 3 öösel üleval, et kirjutada oma ülikooli teise aasta viimast eksamitööd. Ja siis sa saad selliseki 2 tundi varem valmis, sa oled nii elevil, sa oled nii uhke, sa oled näin nii palju vaeva. Ja siis kui sa hakkad vajutama Moodle'is nuppu esita, avastad sa, et sul on üks eelmistest kodutöödest esitamata. See on meie Helen. Me jälgime hetkel metsikud tudengid Helenit. Vaadake, sa oleks nagu mingi National Geographic, sest meil on siin väike taim, sa oleks nagu džunglis Helen. Aga keskendu ära, sina lase segada, meil on varutu ära esitada. Helen üritab viimasel hetkel oma töö saada esitatud. Võibolla ChatGPT abiga, võibolla mitte. Ei kinnita, ega lükka ümber. Pani mind proovile, no. Ta tegi sulle nagu viimase challenge selleks teise aasta lõpuks, et sa end liiga mugavalt ei tunneks. Et see ülikool ikka liiga lihtne ei tunduks. Okei, 3, 2, 1. High five, bitch! Woo! Teine kordki. Ja aitäh, sulle järgmine aasta näeme. Mis muu pidu saaks ikka meie suve alustuseks olla, kui mitte Anna sünnipäev? Anna. Ai nii, nunno! Ma mõtlen. Mõtle midagi head. Ma ei saa plaksutada, sest meil on ainult. Timmu tuli ka sünnipäeva. Oi, aitäh! Issa kui noina, aitäh! See on küüne lamp, mida mul on väga vaja, sest mul on praegu reaalselt. Ma isegi liialda, siuke väike küüne lamp, millega me kõik teeme küüsi. Ja it's not working out, guys. Siin alla mahu pärast mingi 2 väikest sõrmäkest korraga. Kunagi oli teemaks räigelt, ma ei näita veel, teemaks räigelt need Samsungi telefonid, mingi La Fleur või mingi, no ma ei oska prantsuski, et midagi ennast, see lillekesega. Seal oli üks sõike valge, mis nägi välja veids nagu tiivani padi, sõike valge. Oh my god, see on siuke või? Look at this! See on hõbe, ma mõtlesin, et see oli valge! Ma mõtlesin ka, aga nagu still see muster. Oh my god, see on nii ilus! Also, kuidas meil Helen juhtus, et me täpselt samamoodi riides oleme? Ma ei tea. Meil on täna nagu mingi pulma aastapäeva fit kõigil lihtsalt. Ma juba panin kõik. Kas need on Marteni juuksed? Jah. Kuidas hindad ise pasta tegemise kogemast? So overwhelming. Ma vaatasin, et ta pidad, et see mees oli mingi it's all in the hips. Mida? Mis ta oli mingi? Selle pastaga ma olin mingi. Vaatasin kõik üks tükk. Oh my god, oh my god, see on ootamatu. See oli väga ootamatu. Sa istud? Anna on see host, kes ei oska aega maha võtta. Ta jookseb viimse hetkeni. Riigimeister, kes puhus 3 korda küllad ise ära. Ma ei küllagi ta panna. See on see laul, mis sa mõtlesid, et ma olen juhu. Ei, ma poleks raha, et kas ta ära. Mis siit ta juhu seal on? Kus? Ei ole. Ma ei tea, palju meid on. Jaa, prosti! Ma täiega loodan, et te nautisite seda natukene
unhinged peokontenti Anna sünnipäevalt, aga kahjuks või õnneks, või natuke mõlemat, ei ole Anna sünnipäev ainus pidu siin vlogis, sest tegelikult paneme me täna valmis ennast, et minna BFM-i filmi galale. See nüüd see nimi on Bob, see on võibolla kutsetega gala. Ma näitan teile oma kleiti ja ma tellisin sellise vahva kleidi, vaadake. Ma panen selle pärast selga, küll te näete. Tätä, mis on parim peorutiin. Enne kui sa läheb peale, okei? Okay? Let me tell you. Parim peorutiin on see, kui sa oled saanud ennast meikida, ei lihtsalt üksinda, aga kui sõbrannadega, siis vaikuses. Sest kui see on minu aeg, et laadida patareisi. Ja siis sa lähed oma sõbrannaga, sa lähed McDonaldsisse, Veesburgerisse või kuhugi, kus sa saate korraliku hunniku junk food. This is your burger. Thank you. Okei, okay, meil ei ole rohkem asjalikku midagi rääkida. Jaa. Küsige meilt midagi lihtsalt, okei? Okay? Nagu, äkki süüdistage, et oleme nii vait. Nagu, miks sa nii vait oled? Nagu, no, hallo, me saime nagu kolmekesi kokku, miks sa ei räägi nagu? Mm-hmm. Kõik vaatad, sõita noin gaslightit meie poolt. Üldiselt on minu moto, et mugavus enne kõike, aga kuna me lähme ikkagi semipidulikul üritusele, siis ma pidin välja whippima tolmusena kapist. Oma kontsaat, sest ma ütlen ausalt, neid ma väga tihti ei kanna. Tõde on selles, et ma olen nendega 5 meetrit pikk. Ma olen pikem kui keskmine pikk inimene. Ära mine kaugele, ma pean hakkama numbrimärki blurima. Pakuge kommentaarides, mitu sentimeetrit pikk ma olen nende kontsadega. Vihje pikem kui sa arvad. Helen Truberg, mida teie ootate Bobilt? Ma ootan Bobilt palju ikoonilisi hetki, palju säravaid staare ja palju häid filme. BFM ikoonilistel treppidel. Väga äge. Lahe. Kas sa tead kummal... Mul said kes juustat. Kas sa tead kummal? Kätte on jõudnud see vahva osa õhtust, kus me saame eemaldada kontsad, tunda ennast taas nagu inimesed ja afterpartiks panna jalga plätud. Ma puhastan akna täna. Jaa. Okei, okay, Helen. Me teeme sulle challenge. Me laseme Beyonce kohvitit ja sa pead selle aega riidid ära vahetama. No. Me paneme Annaga peale Beyonce kohvitit ja kui see läbi saab, siis me sõidame ära. Kolm! Ma ei saa välja! Eks! Oota kohe tuled. Ma teen täpselt seda tantsa, aga oota kohe tuled. Miks sa nii väga naerad? Pesin piiska. Tšau! Mikä Anna? Sa oled väga tubli rekord! Sa oled nii tubli elan, see oli kõige kiirem, mis sa kunagi oled valmis saanud. Ja arust, selle auks võiks olereksi minna. TV, welcome to my crib! Astuge edasi! Üllatus see tegelikult ei olegi minu crib. Täna me lähme uurima, kuidas elavad kaugel maal perevilligud. Meid ootab Victoria Villigina golfkart, halloo! Issand, see on nagu mingi läheks kuskile kuningliku paleesse, et sind juhitakse golfkartiga kohale. Filmi seda, take this, näe. Preili Victoria Villig isiklikult. Kaua ma pole teda näinud? Te küsite, kaua ma pole teda näinud. Kui kaua ma elata näinud? Eelmistest jõuludest saati, nii et peaaegu pool aastat.
personaalne driver teenus meile, väga luks. No nii, girls, giri up või mida öeldakse, et millised on esmamuljad saate isikliku golfi auto sõidu kohe? Väga uhke. Väga uhke, jah. Tähvitage. Näeme kui mingisugusel paketi reisil. Ei, tead mis see on? See on White Lotus, see nagu, olete te näinud seda sarre või? Te ei ole näinud, see on täpselt nagu White Lotus, siin võetakse vastu. Miks sa naasid nii väga? Ei, see on saanud, te pole näinud. Te pole näinud. Ei, kui lõbus, mida? Issand, siin pole ju turv. Tere tulema, muus pärada. Kuidas teil on seal taga? Väga tore. Väga tore. Me nägime mingid sarvelisi ka tee peal. Ja veised. Veised. Me ei oma nüüd, jah. Nice, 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 nice. Kas sa oled Anna külmaks sulsuks valmis? Jaa, olen küll. Sa tundud natuke fair up. Ei, kõik on hästi. No nii, Anna, esimene. Ei ole üldse nii külm. Ei ole, no Anna on vana kala ka. Kuidas läheb Helenil? Hüppasin ka kalale otsa. Siin on võimalik võjuda nagu paar seda meetrit, kui sa tahad sinna taha välja nagu... Aa! Aitäh sulle! Kuidas hindame suve esimese ametliku sulpsu hinnat? 10/10. 10/10, aga siis sa ei saa kellelegi teisele anda enam 10. Mõtle hoolikalt. Aga see esimene. Jaa, sul on esimene. See esimene suve sulpus on alati selline nagu kõige värskendavam vaatud. Mis hinde annad, Anna? 8. 80, selge. Oleme siis tulnud National Geographicu võdetele ees ootavate lambad. Ja oleme nüüd siia puu taha jõudnud. Me peame väga vaikselt tegutsema. Oi, kuidas mälu! Kuidas sööb! Oi, nunnu! Tere! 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 Oi. Tule täna, mul on ka veel täna söö. Vaata, sa nuusid nii hästi! Tere! Jaa, njam. Kas villikotte muru peal kõndida? Kui ei proovi, ei saa teada. Täna on üks harukordne päev, sest et oleme saanud enda podcasti esimesed külalised. Tere, kuidas teie nimi on? Aha, väga hea vastus, aga mis teile siin Karjamaal kõige rohkem meeldib? Mõõõ. Selge. Mõõõ. Oppi! Kuidas lambad olid? Kuidas ta läks vahepeal? Mõõõ. Me rääkisime, miks ta tegelikult karsklane on, kus seda lapsepõlvest tuleb. Me deklareerisime Planeet Viki era ametlikult lõppenuks ja rääkisime, et on sotsiaalmeedia suht kindlalt täiesti kõrvale pannud. Või nagu, et see on nüüd over. Tead, mis ma näitsin Helanile seal? Seal on väga haige asi. Nii. Harilik Haapsalu hirvesisalik on seal. Hirves, kus sa tead? Ma näitan sulle praegu ühte väga lahedat asja. Kas oled valmis? Jah. See on harilik Haapsalu hirvesisalik. Hirvesisalik? Ma mõtlesin, et see on üks suur uss. See ongi, aga ta nimi on hirvesisalik. See on siuke väga-väga nagu pikk. Pikk ja nagu hästi-hästi ohtlik voolik. Oh, ma nägin tee peal teda! Või tähendab, oota ei, see oli reaalselt mingi maanteel, see on siin. Ma nägin kuskil tee peal ka mingi mega suurt sisalik, kui ma olin mingi peas, et me üle tästa ei sõida. Ma räägin voolikust. Ei, ei. Voolikust. Ma ei tea, tahad sisse minna või? Võib minna või? Joo! Oma aeg! Lähme siis! Loomajas praegu ei ole. Oodake ja mina muidu, ma olen... Nadi ammust, ta arvab lihtsalt, et sul on leiba. Kuna me päeval käisime toitma, siis ta loodab, et sul on leiba, vaata. Jule leiba. Aga meil ei ole. Oi, aga need on ju täpselt nagu seal vetsupaberi peal. Lambi! Ma võtsin kogu aeg meil lambi. Tere! Oi, ei ole leiba, see pole leib. Ära muretse, oh my god. Need väiksed on nagu minitimmud. Unustan jälle, et Oinas on päris looma nimi, mitte nagu solvav. Kuidas ta siit
alla saate. Te olete kõik selle farmi eluga juba nii harjunud, mul on valed jalanõud isegi siin olemiseks. Ma ei tea, ma sain nende plätkudega. Okei, pissi, see nüüd jooksab. Nad ei püsi väga paigal, see pigem peab mingi suurega tegema. No nii, teeme. Kas tema ainaga või? Pissib endal murututka suus või? Nii. Oota, kui tempokalt nad jooksavad. Täna sõndi sisse ja tundsin ennast natuke vist. Kurat, oleks võinud leiva vist. Nüüd me nagu korjataks neid. Äkki ta saab kõik. Oota, nüüd peab liikuma, sa oled liikuma koos sellega. Oota, need. Okei, see on need. Jah. See on. Niimoodi. Võite, võite. Nii. Välgu, nice. Vaata, kui peeniksid oina jalad on. Nagu räme ja kleenuke. Huvitav, kuidas need jalad kärrivad teda. Lähme jalutame nii kaua. Okei, ja Märt, kuna sa olid nii tubli ja tulid podcasti rääkima, said nii hästi hakkama, siis mul on sulle, jah, väike üllatus! Okay. Oh my god! Kuna me ei tee free brand deal, siis ma kirjutsin sinna enda nice. Sulle nime peale. Oh my god, kookosvesi by Maria. Sa peaks tegema seda väike merch? Like merch. Kas sa oled joonud kookosvet kunagi või? Ma olen kunagi joonud, aga Ei, ma lootsin, et sa ei ole joonud, sest mina ei ole ja ma tassin koos maista seda. Sa oled kunagi proovinud, või? Ei, ma olinki mingi aga, kui ma kellegagi proovinud, siis see peab olema Evertiga. Hallo? Las ma serveerin. See on nii official. See näeb nii puhas välja, ma olen üllatunud. Mis sa arvasid, et siin on? Et see on soogi nagu siuke veits valdkall. Cheers, Evert, meie episoodi terviseks. Meie tukke episoodi terviseks. Yes. Ma maitsin ennud. Aga see maitsib nii halvasti. Samas, kui ma olen nagu kuskil palmi all, kuskil kohe valmis surpama minema, siis see on fine. Asi pole enam pasta tainas, ma ootan mulle torti. Mida vits? Ma unustasin, et see asi, mida persoon sa teed. Mida?